Киһи чэгиэн-чэбдик буолуута диэн тугуй? Манна эт-хаан өттүнэн эрэ буолбакка, киһи уйулҕатынан уонна өйүнэн-санаатынан эмиэ доруобай буолуохтаах. Олох устата араас уустуктары ааһарыгар киһи санаа баттыгаһыгар түбэһэн, араас алхастары, сыыһаны халтыны оҥоруон сөп. Оччотугар маннык түгэҥҥэ уйулҕаһыкка кэлэллэр уонна оттон исписэлиистэр араас ньыманы туһаналлар. Бүгүн аһаҕастык биэриигэ бу туһунан кэпсэтэбит. Ыалдьытым уйулҕаһыт Надежда Васильева. Үтүө күннэн. Надежда, эн уйулҕаһыт быһыытынан республикаҕа биллэр киһигин. Хаһан уонна хайдах бу идэҕэ эн кэлбиккиний? Бастакы үөрэҕим музыкальный колледж бүтэрбитим и школаҕа музыкальный учуутал буолуохтаах этим. Но музыкаҕа талааннаах эрээри күүскэ санаам барбат этэ. Постоянно манан дьарыктанар баҕам суох этэ. Ол иһин мин бэйэбэр үрдүк үөрэххэ киирэн тугу эрэ атыны талыахпын наада диэн оннук санаа баар этэ. И араас специальностары көрбүтүм. Туох миэхэ бассар эбитий диэн. Дьиҥинэн бу диэн прям психолог буорабын диэн кырайдахты биттен оннук санаа суох этэ. Урут онну билбэттэр даҕаны, билин даҕаны дьоннор билбэттэр да психолог тугунан дьарыктанарын. Ол саҕана ол 95 сылга, конечно, представление суох этэ. Но үөрэхтэри көрөн бэйэм талбытым бу психолог диэн баар эбит. Ол аата тугуй? Миэхэ бассар эбит дии санаабытым сразу. Тоҕо диэтэххинэ мин кыра эрдэхпиттэн дьону наһан тириэргиибин. Саҥа дьону кытта билсэргэ, кэпсэтэргэ, туох олохтоохторуй, тугу саныы сылдьар эбиттэрий, тугу ааспыттарый, хайдах сыһаннаһаллар эбитий бэйэ-бэйэтигэр диэн миэхэ кыра эрдэхпиттэн наһан интэриэһинэй буолааччы. Уонна онтон олох сылайбат этим. Онтон даже күүс ылар курдук этим, дьону кытта кэпсэтэрбиттэн. И бу миэхэ бассар быһылаах диэн, бэйэбин пробуйдаан диэн онно киирэн хаалбытым Санкт-Петербурга педагогический университет Герцена, психолого-педагогический факультет. Выездной комиссия кэлбитэ. Ол онно 12 киһиттэн үс миэстэҕэ киирэн хаалбытым. Онно бүтэрбитим бакалавриат очно, онтон 2 сыл магистратура, онтон өссө аспирантураҕа киирбитим. Онно 4-5 сыл үөрэммитим, бүтэрбитим, но защитаҕа тахсыбатаҕым. То есть ученыйбын диэхпин сөп эрээри, но кандидатскайым пока суох, баҕар хаһан эмэтэ онно тиийиэм. Вот бастакы үлэлээбит сирим медицинскэй колледж этэ. Онно хайдах киирбиппиний диэн Онтон үлэ көдьүүхэн адымлаати. Билэр уулуссам колледжтар улицалара Петра Алексеева. И прямо биир муннуктан хаҕалаабытым. Колледж связи турар дии. Педагогический колледж, колледж культуры. И онно прямо киирэн резюмебын биэрэн, кэпсэтэн дьону кытта. И оннук медицинский колледжка тиийбитим. Ол улуссаҕа бартын кэрийэн. И онно этилэр как раз биһи психологпыт суох, пожалуйста, кел. Бу эйиэхэ кабинет биэрэбит, да, пожалуйста, бу эйиэхэ час биэрэбит уонна психолог быһыытынан студеннары кытта үлэлээтин. Прямо полный простор, көҥүл олох миэхэ өссө лаборант биэрбиттэрэ, компьютер биэрбиттэрэ, оччолорго компьютер ол 2001 сылга. Компьютер диэн вообще редкая оҕус этэ. Прямо возможность бөҕөтө. Онно дьэ туох бар ханаабын барытын да. Онно үчүгэйдик теория эрэ была. Любой университетское образование биһиэхэ теория биэрэр. Практика оччо суох. Дьэ онно практикабын ылан бардым. Да. Студеннары эҥин араастаан дьаабылыыр этим. Тренинг диэн, консультация диэн. Үлэһиттэр эмиэ миэхэ сылдьар буолбуттара. Онно дьэ бастакы туох көмө кыдьык биэрэбин диэн санаа кэлбитэ. И оонньорум билиһин да күлэр, эн өйдүүгүн Варенье Ванкатын ылар этиҥ, махтал, уонна наһаа үөрэр этиҥ диэн да бастаан. Оннук этэ. И онтон постепенно параллельно бэйэбэр кабинет арыммытым. Уонна онно дьоннору принимайдыыр этим. Кырдык объявление биэрэн, иҥин диэн частная практика уже сразу аҕалаабыта. То есть кутталы суох баран испитим. Уонна постоянно үөрэнэр этим. Билигин да үөрэнэ сылдьабын. То есть сүүрбэттэн таха сыл практикаланабын. Но иһин биир постоянно күн ахсын хаҥа метод үөскүүр. Күн ахсын тоҕо эрэ уларыы буолар. Да, дьон да өйүгэр-санаатыгар, олохпутугар даҕаны государственнай, политическай өттүнэн барытынан күн ахсын уларыы. Ол иһин постоянно тохтообокко, онно барытыгар бассан иһиэххэ наада, хаҥа көрүүнү бэйэҕитигэр ылыныаххытын наада диэн постоянно үөрэнэбит. Онтон түөрт сыл, биэс сыл үлэлээн баран, эмиэ дальше барыахха наада диэн урайбытым уонна университетка киирбитим, институт психологии. Онно факультет этэ киирэрбэр, онно үлэлиир тахпына Анастасия Павловна Оконешникова, соҕотох доктор психологических наук, декан этэ. Онтон биһи үлэлээммит, онно институт психологии буолбута, үс кафедралаах. Ну, үчүгэйдик үлэлии сылдьыбытым. 12 сылга дылы. Онно уже үһүс оҕобун төрөөн баран, дьэ, бэйэм туспа кэтэх уже опытым элбэх буллаҕа, практикам элбэх, уже клиеннэрим да элбэх, сарафаннай радио бэйэлэригэр тириэттин, киһи бөҕөтө кэлэр этэ. Уонна онно дьэ бэйэм туспа частнайдык үлэлиир эбиппин диэн санааҕа тиийбитим. Уонна бастаан коллегаларбын кытта бииргэ үлэлэспиппит. И уже уон хэттэ сылтан бу билигин частный центрдаахпын, хэттэ психологтардаахпын уонна бэйэбит туспа үлэлии сылдьабыт. Бу киинин туһунан кэпсээ, төһө үлэһит баарый, ханнык хайысхаларынан үлэлиигитий? Мин дьону бэйэм миэхэ түбэһэр дьону талан ылабын диэххэ сөп. Ол хайдах талабыный? Миэхэ энергетически, эмоционально бассар дьон. Эмиэ мин курдук постоянно үөрэнэр дьоннор. Эмиэ мин курдук элбэх интэриэстээхтэр. Дьоҥҥо сыһаннара истиҥ, аһаҕас, постоянно маннык чэ мин барытын билэбин, уже маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн ити граница төбөтүгэр киһиэхэ баар буоллаҕына оннук диэхнэр. Мин барытын билэбин диэтэҕинэ уже ну понятно, что ким да бартын билбэт да. И оннук дьону постоянно сайда турар, үүнэ турар, постоянно ханна эрэ кинилэр хаҥа метод үөрэнэллэр бары, ону бары мустан дьэ бэйэ-бэйэбитигэр үллэстэбит. Бары бэйэ-бэйэҕитин толорон биэрэбит. Бэйэ-бэйэбитин толорон биэрэбит. Бэйэ-бэйэбитигэр өссө психологический көмө постоянно оҥоробут да. Биир психолог, сапожник без сапог буолуохтаах. Аан бастаан эн бэйэҕин үлэлиэхтээххин. То есть психолог вообще личной терапияны элбэх чаас ааһыахтаах. Ону ааспатах психолог кыайан атын дьоҥҥо көмөлөспөт. Ону мин дьоннорум эмиэ оннук элбэх бэйэ-бэйэлэрин кытта постоянно эмиэ үлэлэһэллэр. И кыра эрдэҕиттэриттэн хаҕылаан, оннук ол туох баар киһи психотравматын, ийэлээх аҕатын кытта сыһанын, и ол барытыгар киһиэхэ олоҕор дьайар. Үлэтигэр даҕаны, бэйэтигэр сыһанан, дьиэ кэргэнигэр даҕаны. Ону иһин биир постоянно ону ыаратабыт диэххэ сөп, ол диэки сайдабыт, үөрэтэбит, хаҥа инструменнары киллэрэбит, бэйэ-бэйэбитигэр үллэстэбит. И үлэлиир дьонум барыта оннук миэхэ майгынныыр курдук куттаахтар, сүрдээхтэр диэххэ инструктора уонна олоххо дьоҥҥо сыһаннары эмиэ Надежда Улатайын практик уйулҕаһыт быһыытынан опытун балай даҕаны ырааттаҕа дии. Биһиги бу холобура биир киһи ис-иһигэр маннык кыһалҕаланна уонна кэлэн психологка бу бэйэтин кыһалҕатын аһаҕастык кэпсиир диэни урут туруккаттан да киинэҕэ эрэ көрөбүт. Омук дьоно кэлэн психологка кэпсииллэр. Бэйэлэрин күннээҕи олохторун, кыһалҕаларын, үлэлэрин. Онтон билиҥҥи бу хартыынаҕа саха дьоно уйулҕаһыт диэни билэр буоллулар, дьиэ кэргэн, бу үөрэххэ туттарсыы, идэни, үлэни талыы бары боппуруостарыгар уйулҕаһытка кэлэр буоллулар. Бу хаһааҥҥыттан маннык буоллай? Хаһааҥҥыттан аһаҕас буоллулар диэххэ сөп. Оттон мин саныахпар дьиҥинэн саха киһитэ сабыылаах тибэ этэ. Сахалар кыдьык уратыылаахтар психикабыт. И биһиэхэ оннук эмоциябытын, санаабытын хайда эрэ саба сылдьар оннук үөрэхтээхпит диэххэ сөп И мин санаабынан ол энергия харыстааһын стратегия. Постоянно маннык кэпсэтэ күлэ-үөрэ бартын маннык энергичнэй киһи энергитин наһаа барыыр буллаҕа дии. Биир төттөрү төннөр эрээри биһи сдержаннайбыт ол иһин биһи бачча кыһын тымныыга энергиябытын харыстыахтаахпыт. буоллахпыт да. И ол биһиэхэ көмөлөһөр да. Төһөннөн киһи маннык бэйэтин тутар, иһигэр ол энергията бэйэтин иһиттэн ириэрдэр диye. То есть бэйэбэр наадалаах курдук да. Оннук курдук, видимо, бу маннык условияҕа олорбоппуттан буолуо да. Или же былыр-былыргыттан, но элбэх киһини кытта кэпсэппэппит буолуо да. Дьиэ кэргэммит, чугас дьоммут, чэ ол алааска Алаас алааһынан олордохпут. Да, онно биир эмэ киһи дьэ хоноһо кэллэҕинэ, дьэ онно кэпсэтии буолар, ол күн ахсын буолбат. Ол иһин биһиэхэ оннук ну ис испититтэн, былыргыттан оннук привычкабыт суох диэххэ сөп да. Ол иһин сахаларга оннук баар хабыллаахпыт диэн да. И эмоционально биһи өссө сахалар особенностара эмоцияҕын көрдөрүөхтааххын диэн. Онон биһи японецтарга майгынныыбыт да. Улаханнык күлүмэ, ытыаҥ, да, хаһытаама, да, там вообще эмоциян көрдөрүмэ. Туох да буоллун, эн вообще эмоцияң хоох буолуохтаах. Тоҕо? Ну, хаһытыыр там айылҕаны хайдах эрэ ну, айылҕа бар тугу аймыаҥ диэн да. Наһаа ытаатаххына, айманнаххына, эмиэ наоборот тугу эрэ куһаҕаны ыҥыраҕын диэн да. Наһаа үөрдэххинэ, эмиэ кимиэхэ эрэ тугу эрэ куһаҕаны онон оҥороҕун диэбит курдук да. Ол иһин иһин биир эмоцияҕын барытын иһдьэ тута сылдьыахтааххын диэн кыра эрдэхтэриттэн оҕолорго оннук биһи послание биэрэбит да. Ол дьигинэн ханнык эрэ кэмҥэ, ханнык эрэ ситуацияҕа, конечно, көмөлөһөр. Холобур, японецтар оннук буоланнар, кинилэр наһаа эмиэ сложнай туха сиргэ олороллор да, постоянно цунами, землетрясение кинилэргэ да. Ону кинилэр ытаабакка, соҥообокко, аймаммакка, хайда эрэ түргэн баайдык аһардаллар, уйуналлар уонна түргэн баайдык восстановись буолаллар. Холобур, онно кыраттан оннук аймана сылдьаллара буоллар да, конечно, кинилэргэ на восстановление күүстэрэ аҕыйах буолуо этэ. Биһиэхэ эмиэ оннук курдук да, төһөннөн ыарахан олохтоох киһи, оччоннон кини больше ну, бэйэтигэр ис-иһиттэн ону тутан, энергиятын оннук хомуйар диэххэ сөп да. Ол хомуйбут энергията киниэхэ ол ыараханын аһардарга көмөлөһөр. Холобур, биһи дьахталлар подругабытын кытта барытын үллэстирбит, ну, эмиэ привычка бар дии. Туох эрэ буоллаҕына дьэ кэпсиибит. Дьэ, оннук буолла, оннук буолла, да? Ону дьэ о, дьэ, хайдах оннук, дьэ, дьэ, ничего, диэн поддержка ылабыт, хайыыбыт. И оннук кэпсээммит биһи хэпчитинэбит. Онтон холобур эн чугас дьонуҥ хуох, оннук өйдүүр өйүүр дьонуҥ хуох буоллаҕына, эн барытын бэйэҕэр искэр тута сылдьар буоллаххына, ол ыарахан ыйааһын курдук буолар. И оннук мунньуллан мунньуллан киһиэхэ, холобур миэхэ ол консультация кэллэхтэринэ прямо этэл, миэхэ прямо испэр, эппэр, испэр ду, түөспэр ду туох эрэ наһаа ыарахан таас курдук или туох эрэ маннык көхсүбэр сүгэһэрдээх сылдьар курдукпун прямо физически эттэригэр ону чувствуйдууллар да оннук ыарахан диэн. Ону биһи ол көрөн ол психологическай методтары туһанан психология дьигинэн дьоннор өйдүүллэринэн совет биэрээһин диэн да дьэ оннук буоллун эни гыныма маныкын чэ бар диэбит да ону дьоннор аныыллар мин бэйэбэр советтыахпын сөп или ханна эрэ кинигэ ааҕыахпын сөп зачем мне психолог диэн аныыллар да совет буолбатах психолог совет биэрбэт психолог быһаарар ол эн туох тоҕо эн маннык состояние киирбиккиний Вообще эн состояниеҥ билигин хайдаҕый? Эн депрессияҕа киирэ сылдьаҕын дуо, да? Эн туох эрэ тупикка киирэн кризистыы сылдьаҕын дуо, да? Или эн туох эрэ кыайан аһардыбакка, психологический травманы уйуммакка, онтон билигин хайда эрэ ис туругун алдьана сылдьар дуо? Ис турукпут биһиэхэ туспа сылдьар. Холобур, эн бастаан эппитиҥ дии киһи санаатыгар баттатан, ону уйулҕаһыт быһаарар диэн да. Вообще санаабыт биһиэхэ туспа сылдьар. Мин тугу баҕара саныахпын сөп да, бэйэм да туспунан, эн да тускунан да туох буолар тула баары туһунан барытыгынан мин туора санаалаахпын. Но дьиҥнээх ис туругум ханна эрэ манна иһиччи сылдьар, сүрэҕим диэки дуу, ханан дуу да. Биһи холобур тас көрүҥмүт, тас состояниебыт, тас санаабыт совсем атын буолуон сөп да, ис турукпутунааҕар. Элбэх баайы киһи билигин Ис структура хочто хуохтар да, постоянно иэскэ сылдьаллар, постоянно кыыһырсыы, хомойсуу, дьиэ кэргэнигэр постоянно конфликт иҥин да. Санаатынан дьоҥҥо этэр, миэхэ барыта үчүгэй, да, биһи наһаа үчүгэйдик олорбут, да. А ис туруга олох барыта ыһыллааччыр. И психолог биһи ол дьиннээх ис туругун көрөбүт, да, тас көрүҥэ вообще наадата суох киһи ол туох саныырын хайдах буолуохтааҕый, мин хайдах дьахтар үчүгэй буолуохтаахпын диэн санаалаах дьахтар наоборот бэйэтин күүһүлээн ханна эрэ атын сиргэ илдьиэн сөп да бэйэтигэр бассыбат идэни талаан бэйэтигэр бассыбат кэргэнин булан да и ону тулуйан бу санаатыгар ким эрэ внушикамыт оннук буолуохтаах эн маннык буолуохтааххын эн өссө тулуйуохтааххын диэн өссө оннук программалаах дьоннор наһарбахтар өчөҕүнэ ол программа өйүнэн ол программаҕа киирэн А ис туруга совсем атын. Кини вообще атыны баҕара сылдьыан сөп. Ону бэйэтэ да билбэт. Тоҕо диэтэхинэ бэйэтэ иһин көрүммэт. Мин тугу баҕарабыный? Мин билигин вообще хайдах состояниелаахпыный? Да, мин сылайбыппын дуу? Мин туохтарын эрэ хомойо сылдьабын дуу? Тугу эрэ хом санаалаахпын дуу? Ол психология ону барытын бар. То есть искин внутренностькин диэхэ сөп То есть быраас кыдьык хирург органнаргын көрөр, а психолог именно ол внутренний эмоциональный состояниеҕын көрөр. Ол состояниебыт эппитин, здоровьебытын кытта олох прямо маннык чугас сылдьар. Доруобуйа айгырыы буллаа дии. Конечно, потому что биһи үөрдэхпитинэ, дьоллоох буоллахпытына сразу состояниебыт эппит сииммит арыллар, да, тыынарбыт даже атын, да, даже гормональный фон атын. Дьоллоох буоллахпытына ис турукпут барыта онно диэши баайдык хамсыыр, энергиябыт, хааммыт, сииммит, кислород барыта киирэр. Онтон дьэ туох эрэ стресс буоллаҕына бары маннык хабыллан барабыт. Даже тыынарбыт кылгыыр, Үөһэннэн тыынар буолабыт да, сүрэхпит тэп-тэп да, долгуй да долгуй, и ис туох пар сосудтарбыт, туох пар функция организма барыта оннук напрягайся гынан хабыллан хаалаллар да. И оннук состояниеҕа киирэн киһи даже маннык кыраны даҕаны сорохтор оннук киирэн туох эрэ наһаа улахан киһи кыаллыбат проблемата диэн көрүллэр да холобур стресска оннук буолуон сөп. Надежда эн ити элбэх ньыма бар диэн таарыйан аастыбыт. Холобура биир көрүҥнэринэн гипноз уонна аутотренинг диэни туһанар эбиккит. Бу тугуй? Бу туһунан сиһилии кэпсиэххэ, холобура, гипноз көмөтүнэн киһиттэн тугу хостоон таһараҕытый? Дьиэ кэргэҥҥэ хайдах көмөлөһөҕүтүй? Ол туһунан. Гипнозтан саҕалыахха. Дьэ бастаан гипноз диэн тугуй? Дьон өйдүүрүнэн уруут хаһан эрэ гипнотизердар, консердии сылдьааччылар баар аны көрбүкүт буолуо да. Дьэ дьону таһаараллар залтан уонна аудитория представление оҥороллор да. Транска киллэрэллэр глубокой. Уонна дьоннор онно сценаҕа тугу эрэ гыналлар. Онтон олороллор уонна онтукайдарын өйдөөбөттөр даҕаны. Или же киинэҕэ көрбүккүт буолуо, маннык туора маятниктаах уонна дьэ билигин хараххын симэҕин, дьэ утуйаалаҕын уонна дьэ тугу эрэ маннык оҥорор, эн уһуктаҕын, дьэ барыта күнээлэр курдук. Миэхэ оннук кэлэр дьоннор бааллар, мин бааста гипнозтаан мин утуйаалыам, онтон уһуктаннахпына барыта маннык дьоллоох буолар. Или хаччылаах, да, или тапталлаах, дьэ тугу баҕаралларынан да. Ол сыыһа понятие диэхэ. Вообще гипноз арааһа эмиэ элбэх ол темаҕа киирдэхинэ дьиннээх оннук кыдьык ити гипноз баар гипнотизердар глубокай транска киллэрэллэр уонна эйигин онно тугу эрэ көннөрөллөр онтон дьэ эн тахсан тугу да өйдөөбөххүн но туох эрэ искэр уларыйыы барар да ити директивный гипноз диэн да ити то есть киһиттэн вообще туох да тутулуга суох мин кэллим утуйдум уһугуннум уонна испэр туох эрэ уларыйыы буолбут диэн да мин ону сөбүлэспэппин ылыммаппын все таки киһи бэйэтэ баҕардаҕына бэйэтэ санаатынан күүһүнэн өйүнэн осознанно уларыйыыны олоҕор ылыныахтаах. Атын киһи көмөтүнэн буолбатах, холобур мин эйиэхэ тугу эрэ үчүгэй оҥорон биэрдэхпинэ, ол мин санаам буллаҕа дии, мин баҕам, мин эйиэхэ оҥорбутум. Ону эн, конечно, ылыаҥ туһаныан, онтон дьэ эмиэ көрдүөҥ да, эмиэ ол бүтэ алыаҕа, эмиэ миэхэ наада диэн. Онтон эн бэйэҥ бэйэҕин холобур дьоллоох оҥорорго үөрэннэххинэ, Уже атын киһиэхэ эйиэхэ наадата суох, эн бэйэҥ бэйэҕин дьоллуоххун сөп, ханна да буолларгын, хайдах да буолларгын да. Ол иһин миэхэ подходум. Киһи бэйэтэ все-таки эти процесска участвуйдуохтаах диэн. Ол иһин мин используйдуур гипноһум наһаа маннык глубокай киһи олох сознаниетын сүтэрэр гипноз буолбатах, а маннык кыра трансовое состояние. И ол кыра трансовое состояниеҕа киһи любой киһи маннык киирэр. Холобур расслабись буоллахпытына эмискэ биһи буолааччы дии да ханна эрэ өйбүтүгэр көтө алабыт уонна ол кэмҥэ биир точканы көрөбүт да. Оннук буолар. Оннук сознаниены биһи үтэрбэппит бытта да. Ону ким эрэ ыҥырдаҕына аха оннук сразу көрөн эпиэтиэхпитин сөп. Ну ханнык эрэ кылгас момеҥҥа как будто биһи манна хуохпут, ханна эрэ онно өйбүтүгэр сылдьабыт да. Ити вот кыра оннук трансовое состояние. Ити состояниены биһи ол үлэбитигэр туһанабыт да. Но онно осознанно киһини киллэрэбит. Холобур, хараххын сиим, да, расслабляйся обязательно, эккин барытын удобнайдык олорон, үчүгэй креслоҕа төбөҕүн ууран, үчүгэйдик тыынан, киһи оннук состояниеҕа бастаан расслабляйся гыннаҕына, киһи төбөтө, мэйиитэ альфа-волнаҕа диэн көһөр. Ол состояниеҕа кини любой информацияны үчүгэйдик ылынар да, ол гипноз влияниета. Ол бессознательный диэн бар биһиэхэ. Бу өйбүт санаабыт, мин тугу саныырым. А бессознательный онно ынырык элбэх биһиэхэ информация бар. Ол тоже төбөбүтүгэр, мэйиибитигэр. Но биһи ону өйдөөбөппүт булуо. Но ону төһөөн көрөбүт. Но онтон һылтаан биһи тоҕо эрэ олохпутугар наар туох эрэ суоллары талыыбыт. Да? Дьоннор этэллэр, постоянно миэхэ тура неудача кэлэр да. Хантан кэлэрий? Тоҕо эрэ мен ону тардабын. Тоҕо эрэ мен маннык дьоннору тардабын. Миим эрэйдиир, муҥнуур дьоннору да. Тоҕо эрэ мин наар оннук үлэлэри булабын да. Онно ол эмиэ тугу эрэ хаччыбын сүтэрэбин, доруобуйабын сүтэрэбин. Тоҕо оннугуй диэн да. Киһи өйүнэн санаатынан бары дьоллоох, доруобай буолуохпутун баҕарабыт да. Ну тоҕо эрэ олохпутугар атыннык барабыт. Холобур иһэр дьоннор эмиэ этэллэр, билэбин ити куһаҕанын. Ну тугу да кыайан оҥорбоппун. Бессознательно ити программата кининээҕэр күүстээх уонна онно киһини илдьэ турар. Ол иһин ити легковое трансовое состояниеҕа биһи бессознательныйыгар киирэбит. Образтары туттан, да, эмоциятын хайаан, постепенно киһи холобур урукку олоҕор барыан сөп да. Часто киһи детское состояниетыгар сразу Оҕо сааһыгар төннөр. Ону хайдах буолар диэн. Ну, например, да, киһи кэлэр этэр, мин наһаа стресстана сылдьабын да, утуйбат да буоллум, аһабат да буоллум да, ну, чугас подругам ханна эрэ көһөн барда, например, да. Кини тыыннаах тыыннаах. Но у меня состояние, как будто кини ну киһини сүтэрбит курдук да наһаа өйбүнэн өйдүүбүн что ну туох да куһаҕан буолбата иһин биир көрсүөхпүтүн сөп мин киниэхэ барыам кини миэхэ кэлиэ да телефонунан да видеосвязьтанан көрсүөхпүт но миэхэ прямо оннук наһаа куһаҕан состояние киирдим да то есть өйүнэн киһи да тоҕо оннук состояние объективно ну так переживает не нужно да онно биһи ол состояниеҕа көрөбүт да ити состояниеҥ хайдаҕый ханна баарый, хайдах чувствуйдуу. Инник состояние эйиэхэ аан бастаан хаһан баар буолбутай диэн да онно специальный вопростар бааллар. Постоянно киһи ону киирэн-киирэн иһиччэ вдруг өйдөөн кэлэр. Кыра артаҕына, оскуолаҕа үөрэнэ артаҕына, там, например, подростковай возраһыгар чугас подругата эмискэ өлөн хаалар. А атын подругата киниэхэ уһуоха эбит И ону, конечно, кини наһаа ыараханнык ылыммыт, да, ыараханнык переживайдаабыт. И билигин состояниета эмиэ оннук курдук. То есть, блин, ситуация атын, ол подругата совсем атын, но как будто кини ол состояние проваливайся гынар, и ол детское состояниета билигин дьайар, и оннук киниэхэ здоровьетыгар оннук тугу аҕалар да утуйбат да буолар, аһаабат да буолар. Холобур оннук. Очоҕуна биһи ол кыра детский состояниетын быһаарабыт, барытын онно дьэ хостонон тахсар. Ону эмиэ психотерапиянан нөҥүө барытын уоскутабыт, да, бэйэтин даҕаны, ол ситуацияны даҕаны, именно эмоционально барытын да. Ол ситуация хабыллар, билиҥҥи состояниетыгар төннөбүт, кини этэр, Прямо манна туох эрэ баар курдук этэ да, или үрэхпэр туох эрэ, или ханан эрэ да, онтукам суох буолла, даже тыынарым үчүгэй буолла да, даже хараҕым сырдаабыт курдук. Кырдьык бу билигин, ну этэбин, подругаҕын билигин санаатахына хайдаҕый? Һуу хасын кэпсиэхпит, хайдар уже мин санаарҕабыт буоллум да, уже мин ону ыытан кээспит курдук буоллум да. И инник ситуация наһаа элбэх, ити вот. Трансовое состояние онно наһаа көмөлөһөр. Надежда ыҥырыыбытын ылынаҥҥын, биһиэхэ кэлэҥҥин, үлэҥ-хамнаһын туһунан кэпсээбиккэр махтал уонна бу дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөр үлэҕит ситиһиилээх буоллун. Махтал. Киһи өй-санаа уонна эт-сиин өттүнэн биир тэҥ буоллаҕына эрэ оччотугар биһиги чэгиэн чэбдикпит диэн сананыахпытын сөп. Онтон бэйэбитигэр туох эрэ итэҕэһи, быһаҕаһы булан өйдөөтөхпүтүнэ, ону көрөн, ситэрэн, толорон биэрэр ордук. Этэҥҥэ буолун, аныгыскы бириигэ көрсүөххэ диэри.